Ne dam grumen zemlje plodne, ni u gaju šljive rodne, niti bora, niti jelu. Ne dam bagrem u svom selu, ne dam grmlje, a ni cveće. Ne dam šiblje, ni drveće, ne dam rosu, ne dam travu, ne dam Drinu, ne dam Savu, ne dam Tisu ni Moravu, Gazi, vode i Resavu. Ne dam jutra, ne dam zore, ne dam Adu, naše more, ni ikonu Svetog Save. Ne dam sveću krsne slave, ne dam crkve ni hramove, ne dam komad zemlje ove. Ne dam sunce, ne dam svice, ne dam laste, ne dam ptice, pa ni gnezdo prepelice, ni u parku ljubičice. Ni slobode svoje ne dam, neću da je ikom predam. Ne dam korom, ne dam žaru, ne dam lokvanj, ne dam paru. Ne dam cvrčka, niti mrava, ni u štali mojih krava. Ne dam kuću, ne dam žito, sve je ovde plemenito. Ne dam zgradu, nit ulicu, ni dečiju cipelicu. Ne dam nebo, jer je moje, ni zastave sa tri boje. Ne dam žiču studenicu, bevojačku pletenicu, pa ni konje razigrane, ni ljevišku, ni dečane. I budaše koji stoje i pesama što se boje. Ne dam krunu, ja dvoglavu, Nemanjićku, sve